Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja tallupai, bosku.